Buenos días, buenos días. Trajeron esta Volkswagen Taure 2005. Le vamos a medir la compresión del motor, de los cilindros. A ver cuánto está la compresión, porque tiene un fallo. Ya agregaron a la culata y todo eso. Ya ustedes saben. Está bien. Taller automotriz, Gregory. Sí. 155, está bien. 160. El PCI que debe de tener es 145 a 174. Ese está bien. Vamos a proceder con el otro cilindro. Vamos a ver el siguiente cilindro. Ya ustedes saben. Suscríbete a mi canal, Taller Automotriz Gregory, para que vean más videos de esto. Este no tiene. Miren ahí. Este no tiene. Vamos a darle otra vez. Ese no tiene nada. Ese no tiene nada. Vamos a probar el otro. Ya está. Yo voy a hacer otra probadita. Vamos a ver. Okay.